Varewui leikashi kaji ithum saikorali atam kachida tāshungmichingda lei kho kaji remind sāngailuishit chini ngathor atam pung tharanla. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your voice, you have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. Known you as a father, known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Hey, your goodness, your goodness is running out, it's running after me. Your goodness is running out, it's running after me. My life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running out, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah, I will sing of the goodness of God. Oh, maningkasi. Khamorna mahāngrar kajila ithum sāngarumpai sāsa ya. Ngathor tākthuida, ningai chiakha mamathāngai kachungkhala theida lei. Ningai mathāmeisa da, nawui ngalemli pamda khaleipa chili, yartuinaoli tap sālaga ningai mathāmeisa da kahāngmihaolu cho nawui ngalempa chili cho. Ningai mathāmeisa, ma. Sokhami kha iwui mirin Proholi samphangra, mikhamiwui kazingrao ngasoda, mashan kharar tingting, shida sochikatra. Khamorna mahāngra, khaningla makhui, ningkashi wuklungla, na kasai khuimilu, nawui vang sāchingra, tharmi kahai imira, shuchingra, Nali huimira kachi chi sāngarumlisei. Shimān kahai amayara, leikashi akhon china nali mashun hothaida leili. Zat kahai ngalāva, malung khani mavarena nali arui hoda lei. Nawui wuk kakhanang, khamathā tuklung, ungtui ungtui haora. Mathuklu leikashiya, ngarumlu thang sālaga rāzanglu. Shongfa apong katei maleimanei da hāngngaida khalei thāda, laa hilila ngaraichāda, laa hilila hāngngaida lei, living hope. Our God is the only hope. Varivara a chi maningla ithum vang apong katei maleimakho kaji hi remind kasā eina ngasoda ithum laa hi sāmamānlaga ithum seihā sākhuilaga ngathor service hi zatvākhui sāsei. Outweigh the chasm that lay between us. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven, spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to bear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. The morning that sealed the promise, your buried body became too free. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body became too free. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Jesus Christ is the victory. Yeah. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Varivara, ithum nali kachihān maningla ithumli pangshap khikhala maleimana. Nali kachihān chi maningla ithumli apong khikhala maleimakho Varivara. Arui acham phung hitharanla nawui mangāli rāda ithumna Varivara, laa sak einala masot chikathālei. Varivara, kala ithumna laa kasāmang maningla laali hāngda khalei, Varivara na maningla apong khikhala maleimana kachi hi ithum shānkhuilākda leikho. Varivara nali ningshishihai. Hikathā ngathorwui kazip nana khuirāmiluishit kajiwui vang nali ningshinai. Arui ngathor zatvākida leida khalei saikora napāngli horsangda lei. Ithum saikorali ringkaphā atam, sokhami atam chi ngasāngasakmiluishitlu da Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Saikorana pamsa. Now, all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil. Ringkalu ngathor, hili rāzangkahai ithum saikorali Varivarawui mingli welcome sādalei. Varivarana somiranu. Ngakhai khangakhai zimiksho ngasāranu kaji hi ithum saikorawui seihā sāsa. Ithum ron ron hithāda zattāra. Ina rimeikapta khangathei khikha mahāngranglaga, akhon mashoklaga ithumwui phone hi leaders bingli phatsāda khamihaosa. Ishi worship team na thānlaga offering song. Offering song hi 131, KL number 131 hi sāngarumra. Chiwui thili offering prayer hi Thomthei HA ishiwui NTNBA committee ana seihā rāsāmira. Chiwui thili Bible reader Miss Soringna rāpāmira. Chiwui thili special song akha lei, Miss Ira Singh ana atam rākhuimira. Chiwui thichangli arui ngathorwui mathuimi Doctor Yaringam Ruiva ana atam khuimira. Chiwui thili ana panta kakup seihāna sāmilaga hithāda kupkhavai sāra. I marāngningmara, ara kathai ringchina rākhuimira. 131. Tong sang sang. Guitar. ningshi. Mirin khamimang maningla, yangla pangshapla ngarumsangda, Varā ithumwui yang pangshap chishotlaga, nana sokhami lan tengmeikha, arui ngathor Varā ithumwui khorum hili rākhuirāngarokda lei kho. Rāsamphangda khalei lan hi nawui wungramwui vang, shimānda khalei manglābingwui vang, kala Varā darkar sāda khalei athumbingli Varā ithum mirin mishap khavai chi hi nawui pāngli haimida lei. Varā mida khalei saikorali nawui makhavāt mataikhamei sokhami chi tāshungmilu. Hithāda mamirarmada leida khalei a chilila Varā nawui sokhami samphangda shānkhuida, Varā mi kashap pangshap china sanglu, nawui makhamshan vātnam tāshunglu. Kala samphangda khalei lan shichinmikida leida khalei, haimikida leida khalei awui chilila, awui sangmida, Varā chāngmeikap kaji, darkar sāmeikap kaji, shichinchap khavai kaji saikora hi ningshi khamei ngasoda, ithumli ngatangmi Jishu Khristawui mingli seihā sāda. Matuimili khangachon sāda kathara tui pāngarumsa. Romnao kapi kasang 8, tuizā 35, 38, kala 39. Romans chapter 8, verse 35, 38, and 39. Chithākha ithumli khipāna Khristawui leikashi chi eina ngatei ngasakshapra khala? Kachot kachāngna ka, ringkashina ka, rekkakharekna ka, chamreina ka, kala kashina ka, raikhaina khala? 38. Kajiya kathinala, kharingnala, kazingraonala, khangam khareinala, shokta khalei otnala, shokki kaji otnala, pangshapnala, okathuiwui atungnala, azingnala, sākahai saikora hiwui khikhanala Jishu Khrista ithumwui Prohowui alungli khalei Varewui leikashi chiwui eina mangateithui ngasakmara. Amen. Old songs still have the most beautiful lines. Ina ri sāki jila hi kacham lāna, ithum katonga seihā sāi nganāngarumsa. Lost and lonely, Jesus' blood can make free. For He saved the worst among you when He saved a wretch like me. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make Jesus' blood can make the vilest sinner clean. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. In temptation, and I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Amen. Ringkhalui ngathorwui khokharum kazip hili rāzangkahai nathum saikorali ringphā salām miluishitdalei. Ishi Bible pāmikahai, laa sāmikahai Miss khanilila kachungkha ningshidalei. Aniwui mathālāk eina, anina Bible tuipam eina pāshokmikahai, laa sak eina sāmikahai, ithumwui wuklung khamong shongngasakdalei, ready sāngasakdalei, chi shānkhui. Ina hāngching kachi akha lei. Church akhawui, local akhawui youth ngazangkahai atam chitharan, church chi zingkum 10, thāda 5, 20 ngazanvāra, ngazanvāphara kaji theishappai. Khiwuivang khala jilaga, church wui kathāna hi zingkum 10wui thili, 15wui thili, hili pamda khalei mayar ngalā ithumna kasingmira. Aruiva ithumna choir seat li pamda lei. Thangkha mathangkha, zingkum 10wui thili, ithumna deacon board wui seat chili kapamra. Chili kapamkahai atam chitharan, ithumna, ithumwui decision, deacon board akha sāda, ithumwui tamkachithei, ithumwui kathānwui alungli, church reisangni ka, ngazansangni khala chi chili theira. Aja hili NDNBA wui mayar ngalā hiyākha rākazipda lei. Khamashung ningrin eina, wuklung kathar eina, kharing ashongfali zatda lei kajiwui shitkasang assurance chi leilaga hili rāzangda leiakha, chānpao hi nathumli hāngchikhuingaida lei. Nawui local church reisangmeira kaji secure sāda lei kaji hāngngai. Kala reisangda khalei church na kaji hāngngai. Kha na hili rākazang hili lumshilaowui vang, khamang kazāwui vang, hili khi sāli khala matheila, mangzat zatda khalei nawui church chi, yaron ngalā ithumna chithāda vākha, nawui local church chi, iwui local church chi, seisa vāphara. Hili hiyākha rākazipda khalei mayar ngalā ithumna, khamashung shongfa chili zatda, kharing ashongfa chili zatda, muivāshi kajiva, rāzangkahai PYS bing, rāzangkahai churches bing, kachungkha reisanghaora. Khiwuivang aja hili kazipda khalei almost 300 kāda lei. NDNBA wui 300 kānakha mayar ngalā hina, iwui khami samphanghaira, i confident leihaira, iwui mirinli Jishu Khrista leiya da ot sāvāshi kajiva, church kayākha reisangra khala, kha kayākha reisangra khala chi hāngngai. Chingaiwui youth wui advisor na hānga, i aming mapanluimara, ithum hunkhangasop pam chili hānga. Iwui local wui POS li ana kahāngna. Hey, nawui naongarābing, nawui generation, six generation sāra khala. Nawui naongarā chi six naongarā sāra khala da hāngsanga. Ina chi phaningkhuilaga, as ma. Ithumna hithāda vāshon chi kaja, iwui naotunbing chila, iwui nao chila, iwui thili shokra, shokki kaji generation chila, six generation sāhaora kaji ina shānkhuiya. Hili rāzangkahai mayar ngalābing machukunglu. Nawui mirin khararchan, nawui shimkhurwui background machuksa. Na aja hili rāzangda khalei, ya, nana ringda khalei hi Jishu Khristawui vang maningakha khipāwui vang rakhala? Jishu Khristawui vang maokthuiakha na khipāwui vang okthui rakhala? Thuikahai atamli nana khangui shongfali zatda, kathi shongfali zatda okthuisālapai. Kha nana kharing shongfali maungzatakha, namang sākasā maningla, nawui naongarābing chila, rāda khalei, shokrada khalei generation chila sākasā generation sāra. Mayar ngalā sāhaoda, ithumwui mirinli lumlao khangai kachungkha lei, ringphā khangai kachungkha lei, tipai tuisui matuilaga, sākhangai sālaga, hunkha malipkhuira, hunkha ringphākhuira, kaji kachungkha lei. Kha ithumna chithāda vāshumakha, ithumwui mirinmang spoil kasā maningla, iwui church la, iwui naongarābingla, iwui chinaongarābingla sākasā mi akha sāda rāokthuira kaji ithum katongali phaningung sākhangaina. Ishi Bible pāmivana Bible mathālāk eina pāmihaira. Romans chapter 8 eina pāmihaira. Aja ngathor ithumna ngasanrumki kaji, yangrumki kaji text chi Romans chapter 8 wui verse 31 eina haophoklaga 39 tangda ithum pātāra, ngairon eina pāra. Laga ithum machukngarumsa, hili khi hāngngailei khala kaji hunkha seihā sāsa. Kharinga Avā Varivara, ningshi, nawui naongarā ithum saikorali khaksui kathar zimiksho kathar ngarumsangmida, kharinga ngathor, ringkhaluiya ngathorwui khorum kazip hili thanrāmi kahai chiwui vang, Varivara, ithumna hili rākazip kahai hi nawui khamayāwui lungli kazipda khaleina da shitsangda Varivara, nawui sokhami poluishitda lei. Nana rāngarummihaoda, nawui kathara tui, kharinga tui kapā chitharan, shākakhui katongkhana kharinga pao chi samphangda, kharinga mirin, kharing kaho chi samphangkhavai nawui sokhami tāshunglu da chiwui vang seihā sāluishitda lei kho. Varivara, nana rāzangmida sokhamiya service kazip ngasāngasakmida Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Romans chapter 8 hi Bible li, Bible wui chapters ngachaili mansakmeikap kaji, kala kasakla sakmeikap kaji text na da iva shānkhui. Explain la sāshilāk, kala ningla lungsaklāk kaji text akhana. Chieina ithum saikorana ithumwui Bible singda leiakha Romans chapter 8 li vāhaosa. Romans chapter 8 hi ithumna pāyangakha, verse 1 li pākha khi theikhala jiakha, ara Khrista Jishuli ngasoda kharing athumli mayonchinamluimara da kapihaida lei. Therefore, there is no condemnations da kapihaida lei for those who are in Christ da. Nali condemn masāluimara da kapihaida lei. Na Jishu Khristali zanghaiakha nali mayonchinamluimara kajina Tangkhul tuili. Nana samphangran tandi chi masamphangsakluimara. Nali accuse sākahaina. Nana ili accuse sākahaina. Ina kathi shongfali zatda, morei kaphunga kasāda, ina samphangran chi katongkha set sākahaina. Kha Jishu Khristali ungkazang atam chitharan, Varivarawui tuina hānghaida lei. Therefore, there is no condemnations for those who are in Christ da hānghaida lei. Jishu Khristali ina kazang thangwui eina, ina samphangran chi ili masamphangsakluimana. Ili mamaishingsakluimana. Yang, ili mayangkahailuimana, ili mayangkateoluimana, kapihaida lei. First question li, khipā mamei hili rāzangkahai NTNBA wui youths bing, na hiwui surety chi maleili khala kaji question sāngasakngai, nali machukngasakngai. Arui kashuirak eina Jishu Khrista rāsi kajiva. Kala ithumna arui Jishu Khristawui mangāli khanganingne jishi jiva, nali condemn sāra ka, condemn masāmara khala kaji machukngasakngai ko. Li rāzangda khalei mayarngalā khararnaobing nathum saikorali hi machukngasakngai. Arui atam lāke, arui atam lāke, ithumwui stage hi machukkakhui atam lāke. Varivara Jishu Khristawui mangāli arui i khanganing sāsāsi kajiva, ili condemn sāra ka, ili condemn masāmara khala kaji na machukse, i machukse. Kala chapter 8 hi, Jishu Khristali zangkahaibing, nali mayonchinamlimara kaji eina haophoklaga, verse 39, last verse, chapter 8 wui last verse chili kathāda kupsang khala jilaga, Jishu Khrista Varivara awui leikashi chi eina ithumli khipākhala mangpāngasak shapra ji. Yeah? No one can separate us from the love of God, jihaida leide. Ningkhuluma chapter ne. Verse 1 li, Jishu Khristali zangkahai nathumli condemn masāluimara. Last verse li, Jishu Khrista Varivara chiwui leikashi chi eina ithumli khipāna mangpāngasak shapmara da kapihaida leide. No one can separate us from the love of God da kapihaida lei. Ithumna machukki kajina, nali condemn sāra ka masāmara, kala na Jishu Khristawui leikashi chi samphanghaira ka masamphangrang khala kaji hāngngai. Ishi Bible pāmivana verse 35, 38, 39 pāhaira. Ishiva verse 31 eina yangtā ngarumse. Verse 31 li thāda kapihaida lei ko. Chithākha ithumna hili khi hāngra? Vare hi ithumwui vangna chiakha khipāna ithumli yangshirar jihaida lei. If Christ is for us, if God is for us, who could be against us kajine. Varivara hi ithumwui vangna chiakha ithumli khipāna yangshirar khala kajine. Yang. Hi khiwui vangna kahāng khala jilaga verse 30 li thāda kapihaida lei. Chithāda sāda Varena kapangkhui kahaiyabing chili hokhui, kala hokhui kahaibing chili ana mashungmi, kala athumli awui tekhamatei samphangrumngasaka jida leide. Varivarana nali hokhuihairakha, na Jishu Khristali zanghairakha, nali khipākhala mayangshirar-mara kajine verse 31 chi. Na aja Varivarali katheiya naomayara akha sāda naongalāva akha sāda leida leiakha, nali khipākhala mangasunrar-mara kajine. Makaphā chipee chinla mangasunrar-mara, khipākhala mayangshirar-mara kajine. Khiwuivang, Varivarana ithumwui vang nganingmida khalei. Ithumna Varivarali zangkahai atam chitharan, Jishu Khristali zangkahai atam chitharan, ithumwui morei chi matheiluimane. Yang, ithumwui makaphā makhayā chi matheiluila, mina yangkharā atam chitharan Jishu Khrista thei kajidala. Jishu Khristawui khamashung, kakashung, kathara chi thei kajidala. Ithumna morei kayākha chakshida sāhai sālala, Varivara Jishu Khrista chili zangkahai atam chitharan, ithumwui chakshi chi matheiluila, Jishu Khristawui tharkhamatheng chi thei. Jishu Khristawui kakashung chi thei. Na aja Jishu Khristali zangli ka mazangli khala chi nali machukngasakngaida lei ko. If God is for us, who can be against us? Kajine. Na Jishu Khristali mazangda leiakha, makaphā chipee chili nawui yangpangshap mang eina ngasunda lei. Nawui yangpangshap mang eina ngararda lei. Kala nana Jishu Khrista mazangla nawui yangpangshap mang eina ngararchingda leiakha, na kasui chili mayuirarlākmara. Kasui chili na tāzangshonra. As i Jishu Khristali khuisanghaira kada phaningsā kajine, kha kasui kharā atam chitharan tāzanghaowa. Ya. Hāngkapta leide mayarngalābing. Khuisanghaira da ringphāda pamsāne. Hapta akhava ina sākasā chi masāmane, kha hapta akha chili ungsāluihaowa da hāngkapta leide. Ina kasā eina machuklaga, ya, thākha nava sāshap pangshapwui, Jishu Khristawui pangshap chieina na mangasunda leilaga, na Jishu Khristali wuklung kathar eina mamisangthuhaide kajine. Ithumwui yangpangshap eina ngasunrarki kaji pangshap akhala maleimane. Kha ithumna Jishu Khristali zangkahai atam chitharan, kasui kharā atam chitharan ithumwui yangpangshap eina mangasunlui kajidala. Kha ithumna khi sāda khalei khala jilaga, kasuiya a chili remind sāda khaleidala. Iva yuikahaine. Jishu Khristana yuimikahaine da remind sāmiki kajidala. Victory chi Jishu Khristana samphanglaga khuirāmikahaine. Ina victory samphangkhavai ot sāki kaji maningmana wo. Khayui kaho chi samphangkhavai ina ot sāki kaji maning jila, Jishu Khristawui ot manga eina, krush tungli thikhami manga eina khayui kaho chi samphangkahai dala, ithumna chi kasuiya a chili remind sāmiki jila. Iva kasui, khayuiwui party na. Yang. Ina yuikhavai, nali ngasunkhavai ot maleiluimana. Ina sāki kaja khikhala jilaga, I have to remind you that I am on the victory side. Khiwuivang, Jishu Khrista ithumwui vang nganingmida lei ko. No one can be against us. Mikumo khipākhala, pangshap khipānala ithumli mayangshirarmara. Khiwuivang, Jishu Khrista ithumwui vang nganingmida lei. Verse 31 eina haophoklaga, verse 39 eina tangda ithumna pākhayang atam chitharan question shini ngahāna, Paulna. Question shini khangahānna. Kala question shini khangahān chili, audience bing china ngahānkāranu kaji maningmana, kha Paulna ngahānkāmi mamān kajina. First question chi ithumna theira. If God is for us, who can be against us? Da hānghaida lei. Verse 32 li, anaomayarali mashivāmla ithum saikorawui vang chikatmi akha, ithumli ot saikora khalem eina mamimarala? Second question. Avā Varivara china Jishu Khristali kashivā maleilākla ithumwui vang chikatmida leiakha, saikora chi ithumli mamimarala da question khangahānna Vareshinaobingli. Chiwui kakhalatna khikhala jilaga, Jishu Khristali ithumna zangkahai atam chitharan, Varivara a chinala ithumwui huikhami kaho chi makhuithuiluimara. Ithumna Jishu Khristali mirin misangkahai atam chitharan, iwui manglā misangkahai atam chitharan, ali iwui huikhamina da shitsangkahai atam chitharan, iwui huikhami samphanghaira kaja atam chitharan, Varivara a chinala, Avā Varivara a chinala makhuithuiluimara kajina da. Khiwuivang ana chiyākha sakta, awui naomayara akhamang khalei Jishu Khrista chi kashivā maleilākla ithumwui vang chikatmihailaga, kathāda ana nali mamiluimara da khuithuirakhala kajiwui argument na. Na aja huikhamiya samphangkahai mi akha sāda pamda leiakha, iwui huikhami chi khipākhala makhuithuirarmara. Salvation chi khipākhala makhuithuirarmana. Hiwui text hi machukyanglu. Varivara a china kashivā maleilākla mihailaga, ithumna kapo katongkha mamimarala kaji. Ithumna mirinli kateonao kachot samphangakha complain sāi. Ya. Kashāng khare china Jishu Khristali katheina da define sāda lei. Lan kachunga a chi, lan chunghaiakha Varivarana sokhamina da define sāda lei. Maningmala, mirinli success sāakha Varivarana sokhamina, Varivarali kathei shimkhurna da define sāi. Kha kachota shimkhur a chiliva Varivarawui khonshap tāshungda khaleina da define sāi ithumwui culture hili. Chithāda define sāda lei de. Kha Romans chapter 8 wui verse 28 li kapā atam chitharan hithāda kapihaida lei ko, ithumna thei kaja Vare awui kharin leida hokhui kahaiya, ali leikashiyabingna ot saikorali kaphā sārumchingra kaji. All things work together for good for those who love the Lord kajina. Ili rāshokda khalei, iwui mirinli ina face sāda khalei saikora chi kaphāwui vangna kajina da. Khiwuivang Varivarana ili hokhuimihaora. Varivarana hokhuikahaibing ithum saikorali, ithumwui mirinli shokda khalei saikora chi kaphāwui vangna kajina. All things works together for good. Ina arui kachot kachāng samphangla, the ultimate goal chi khikhala jilaga kaphāwui vangna. For good cause na. Na aja huikhami samphangkahai yaron ngalā akha sāda rāpamlaga mirinli kachot kachāng kachungkha samphangpai. Samphangda leira, face sāda leira. Nana chi face kasā eina Varivara ili mangasomithuhaida, Varivara iwuili mazanghaida da mamachukngasakngaimana. Jobwui mirin khararchan chi machukungsa. Awui atamli a kathā mi maleisāmana chi. A thāda Varivarali kathei mi maleisāmana chi. Naongarābing china phazā ngarumlaga, tui matui yonhaipāshina da ngacheehaida ana liphu phayāmi pam kaji. Ya. Iwui naongarābingna matheila Varivarawui ming phophaipāshina. Ya. Matui yonhaipāshina, leimamangli ina shichinda khalei, iwuili samphangda khalei, iwui mirinli leida khalei saikora chi Varivarana khamina. Ana khamihaoda, ana khami ngasāhaoda, ana khuithuingai atamli khuithuihaipai da ana ninglum mayarngailāk eina hānga. Awui apreiva china, Job, na arui eina tangda Varivarali shitsangfala, Varivarali khonshilaga thihaolu, nawui sokhami, nawui khalei katongkha Varivarana khuithuimihailaga. Yang, kazātlu kharāmili naongarābinglila sāthatmihaira, thingasakhaira, sakai katongkha thingasakhaira, Varivarali khonshilaga thihaolu da apreivana rākahāng eina. Jobna khi hāngkhala jilaga, he, preinao, Varivarali makatheiya preinaowui chānhan lāhan mamatuilu da ali khararda. Apreivali ana khararra. Jobwui mindset chi ithum zangsa. Ya, Jobwui mindset chi ithum zangsa. Varivarana ithumli leishikhai eina haoda kashiva maleilāka awui naomayara mikahaina. Awui naomayara mikahaina. Chiyākha kasaka aman kasaka chi ithumli mida leiakha, leida khalei katonga chi ithumli mamimarala kaji ithumli remind sāngaida lei kho. Verse 33 li, Varena kapangkhui kahaiyabing, Varena kapangkhui kahaiyabingli khipāna khayon mirakhala, ali Varena mashungmi kahaina chi. Third question. Varena kapangkhui kahaiya a chili khipāna khayon mirakhala kaji. Varivarana nali aja kapangkhui hairakha, iwui ngasāra da kapangkhui kahai mayar ngalākha ngasāda leiakha, nali khipākhala khayon mamirarluimara kajina. Hi khipāna khayon mirakhala kaji hi Chipeeli indicate kasāna. Ya. Chipeena nali khayon mamirarluimara kajina. Chipeena nali na hithālaga, na hithālaga da accuse masāluimara kajina. Khiwuivang Avā Varivara kala Naomayara Jishu Khrista china nali kapangkhui kahai dala. Ana justified sāmi kahaina. Ana tharmi kahaina. Ana mashungmi kahaina. Ana pheomi kahaina. Chiwuivang ana khipākhala nali khayon mamirarluimara jida lei kho. Chiwui ningkhalum chi leingasakngai ithumwui wuklungli. Nawui wuklungli chiwui ningkhalum chi leingasakngai. Khipākhala nali khayon mamirarluimara. Makaphā Chipee chinala nali khayon mamirarluimara, khiwuivang Avā Varivara china nali mashungmi haira. Na aja chiwui confidence chi maleikhala kaji i nali saklāk eina machukngasakngaida lei. Hili rāzang kahaibing, camp mazanglākrang chi mi kachungkhala zangda lei. Hina khanaowana, aja zimikshona khanaowa dala. Kala sports wui interest eina rālaga nathumla pao kaphāla kachungkha rāshākhui haira, rāshākhui haira maningmala? Kala rāshākhui kahai chi, nawui wuklungli, i Varivarali theida lei, as i Varivarali mazangla okthuida lei mo chi, chiya na theira leira. I Varivarali zangda okthuida lei, Varivarali mazangla okthuida lei chi theira leira. Wuklungli seihā sākhuisa. Na aja Varivarali makatheiya yaron ngalākha sāda leida leiakha, ina athang kahāng thāda, ithumwui naotun naongarābing church seisa vāphara. Kasāngkha seisa vāphara. Okathuiwui khangui shongfa, kathi shongfali zatlaga chili lumshilao sāda zatda khalei na zangda leiakha kasāngkha seisa vāphara. Romans chapter 2 wui verse 4 li hithāda hāngngaida lei. Varivara hiva lumashan katheiya, pheomi katheiya kakashunga Varivarana. Mikumo ithumna Varivarawui pheomi kathei chi theilaga khi sārankhala jilaga, as i morei masāluimara, khamashunga shongfa chili okthuihaoki kajina da phaningkhuirana jida. Kha mikumova kathāhaokhala jilaga, Varivarawui lumashan kathei, pheomi kathei chi theilaga morei lungli marmeida okthuikahai dala. Morei chukmeida vāsākahai dala. Aja ina hi morei hiyākha sālaga iwui mirinli khikhala marāshoklaga, khi mathālaga da morei lungli okthui zatda lei. Kha Paulna Romnao chapter 2 wui verse 4, chapter 2 chi kapā atam chitharan, ma, Varivara hi lumashan katheina. Kha Varivarawui pheomi kathei, lumashan kathei chi theilaga nana khi sārankhala jiakha, khamashung shongfa chili zatranna, morei masāluimara chi phaningkhuiranna jida. Kha ithum mayar ngalā ithum kathākhala jilaga, morei chili langsot sāvaida lei, inala ayāla hāngngaira. Yaronnaona thangkhali mekchakhong akha shetāshapakha chi khaman sāda leida. Zamli tarā khamang kakui makazāmana da chi langsot sālaga ngasotnaoli phaizatda leida. As ava mangthei, ai li tarā khamang ai sāla kui makazāna da ya da langsot sāda leida. As ali mi hakmeikharlaga ana yuikahaina da ya, as ana shaomikahaina da ya da langsot sāvaida leida. Chithāmala? Mili matheimi thathāmana, khangachee maleimana. Da langsot sāpaida leida, yaronnaobing. Ngalānaobing, khangkaser china nawui confident define sāpaida leida ina. Sanvai chonvai tangkhai ngavailaga, chi ngavai kashapbing chi confident khaleiya ngalānaona da aja generation li define sāda leida. Nashinaobing, khanuithotnaobing, amakap kachida ara haiton theingasakngaihaira. Fashion onhaira. Morei hi fashion onhaira. Rangthei kahak kapsangngahaira. Social media li chithāda zatda china langsot sāpaida lei. Khamathang khamarang ot hi nawui confident define sāda lei, nawui khamathā ngalā khamathā china define sāda lei, morei china na ngalā mathā ngalā mamathāmana chi define sāngasakda lei. Ajawui generation li. Varivara hi lumshan katheina da ithumna theikhuiakha, as i mashungkhuihaora da machukkhuiki kajina. Kha ithum machim thāda lei ko. Khisāda morei lungli okthuilaga, morei china standard onhaokhala, china fashion onhaokhala kajina da. Khisāda ithumna sāda khalei morei chi ithumna fashion onngasakhaokhala kajina. China iwui mayar kashok khisāda define sāngasakhaokhala, china nawui ngalā khamathā, ngalā kashok chi khina chiva, khiwui vang eina china define sāngasakhaokhala kajina. I nali chi machukngasakngai. Kali, after 5 years, 10 years, 20 years, matheimana, even in the future, sin will always be sin. Morei chi morei sāshonra. Morei chi ithumwui fashion maonpaimana, ithumwui zatkhanā maonpaimana. Vareshi akha sāda ithumwui standard, ithumwui fashion chiva khirakhala jiakha Varivarana hithāda okthuilu kajipa hi ithumwui fashion sāphalungra. Ngalānaobing, sanvai chonvai mathālāk eina ngavailu kajina ithumwui fashion sāphalungra. Ngalānaobing, sanvai chonvai, khangavai, or nawui sam hi har khariklaga kasā china nawui fashion mangasālu. Kha wuklungli tākui kahai, nimsor kahai, china nawui khamathā ngasālu da hāngngai kahai chi, chi standard ngasāphalungra ithumwui. China ithumwui fashion ngasāphalungra. Mayarnaobing, Varivarali kathei. Mayarnao akha sāda, khamashung shongfa chili thānkathei. Mina ngashanrālaga ngayoyan sākapaiya yaronnao chi nawui fashion ngasāphalungra. Morei china fashion mangasāpailākmana. Verse 34 li, kachikathāna ithumli yonna da hāngshaprala? Thimihailaga ringshok kahaiya Varewui yāvak pamda ithumwui vang ngapomida khalei Khrista Jishunala khayon mamimara jihaida leida. Athang verse 32 li khi hāngkhala jiakha, Avā Varivara china awui naomayara akhamang chi ithumli mihaira jida, milaga chiwui kakhalatna khikhala jilaga, Avā Varivara chinala ithumwui huikhami samphang kahai salvation chi makhuithuiluimara jidala. Ara verse 34 li khi hāngkhala jiakha, Jishu Khrista chinala makhuithuiluimara kajina. Jishu Khrista chinala ithumwui salvation chi makhuithuimiluimara. Kachikathāna ithumli yonna da hāngshaprala? Thimihailaga ringshok kahai Varewui yāvak pamda khalei ithumwui vang pomida khalei Jishu Khristanala khayon mamimara. Na akhashida huikhami samphanghairakha, na Jishu Khristali zangda shitsanghairakha, Jishu Khristanala nawui morei chi ngashanunglaga, hey, na yonda lei kho da mahāngmimara. Thuikahai morei chi nali, na hiwui vang, nali hiwui vang, nali ina condemn sāi da mahāngluimara. Khiwui vang, Jishu Khrista china pheomi kahaina. Pheomihailaga Varivarāwui yāpāngli pamda ithumwui vang phetmida lei, ithumwui vang pomida lei. Avā Varivarāli ithumwui vang phetmida khalei. Ithumna morei kayākha sāsai chila Jishu Khristali zangkahai atam chitharan, Jishu Khristana ithumwui vang phetmida lei kho. Awui morei chi ina pheomihaira. Iwui ashee eina pheomihaira da hāngmida khaleina. Interesting kālāk kahai illustration akha lei. Ithumna Jishu Khristali zangkahai atam chitharan, ina hili nganing, Jishu Khristana iwui amangāli nganing, kala Varivarā china mangāli pam. Varivarāna iwui morei khayang atam chitharan, ili khayang atam chitharan, ina Jishu Khristali zanghaoda, iwui morei chi matheiluila, Jishu Khristana iwui mangāli nganinghaoda, Jishu Khristawui tharkhamatheng kakashung chi theida, ili khuisangmi kaji illustration lei. Nali aja Varivarana yanglaga, nawui morei theida leiakha, Jishu Khrista theida leikhala kaji nali machukmasakngai. Jishu Khrista matheida leiakha, nali condemn sāda lei aja. Kathara Bible na nali condemn sāda lei, Varivarana nali condemn sāda lei. Nawui atazang chi khikhala jilaga, meiwui ngayi china. Kha nali Varivarana yanglaga, Jishu Khrista nawui mangāli nganinghaoda, Jishu Khristana zangmihaoda, Jishu Khristawui tharkhamatheng theida leiakha, kazing wunglam chi nawuina. Wuikhami kaho hiva, iwui kathem, iwui ot khamathāna samphang maningmana. Ephesians chapter 2 wui verse 8 li kapihaida lei. We are saved by grace through faith. Gift na. Gift na. Ithumna shitsanglaga samkaphanga gift na. Nana ot hiyākha khamathā sāsālala, Jishu Khrista mazangakha, nana sāda khalei mathāya da sāda khalei chiva garbage na jida. Ya. Nana hi mathāya da sāda khalei chi, nganamshirut kahai khamakhao, nala dustbin kathāna kajina. Kha nana Jishu Khristali zanghaiakha, nawui ot sāda khalei chi Varivarana judge masāluimana. Nana sākahai morei chi judge masāluimana. Latunglaga nali chiwui morei china accuse masāluimana. Kha Jishu Khristali theida Varivarana ithumli khuisanga kaji nali phaningngasakngai. Question ngahānda khalei question hi, Bible na hāngda khalei question hi, nali personal sālāk kahaina da, personal sālāk eina khangahānna da machuklaga, ithum phaninglaga machukngarumsa. Verse 35 li, chithākha ithumli khipāna Khristawui leikashi chi eina mateingasakshapra khala? Mikumo khipākhala ithumli condemn masārarmara, verse 31 li. Verse 32 li, Avā Varivara, a chinala ithumwui huikhami salvation chi makhuithuiluimara, khiwuivang ana kashikā maleilākla naomayara milaga kathāda khuithuiluira khala? Verse 33 li, khipākhala ithumli khayon maphenrarmara, Chipee a chinala khayon maphenrarluimara, khiwuivang Avā Varivara, a china ithumli justify sāmikahaina, tharmikahaina, china, mashungmikahaina. Verse 34 li, Jishu Khrista a chinala ithumwui salvation, huikhami samphanghailaga ithumli huikhami chi ithumwui eina makhuithuiluimara, china. Salvation chi makhuithuimimara. Kha ana Varivarawui yāpāngli pamda lei, ithumwui vang phayat mida lei, kajina. Mikumonala, Vare a chinala, Chipeenala, Jishu Khristanala mahapkhanoluimara. Salvation akha samphangkahai atam chitharan samphangkahaina, security leikahaina. Thākha chikathāwui security samphangkahai atam chitharan, chikathā security samphanghailaga, verse 35 li, chithākha ithumli khipāna Khristawui leikashi chi eina ngateingasakshapra khala kajina. Hiwui security leilaga, Jishu Khristawui leikashi chi eina ithumli khipāna ngapangasakshapra khala kajina. Security leihaira da, ithumwui salvation chi secure sāhaira, assurance leihaira. I Varivarawui naomayarana kaji assurance leihaira. Chi leihairakha nali Jishu Khristawui leikashi chi eina khipāna ngapangasakshapra khala, ngateingasakshapra khala? Verse 35 wui azingli pākatā atam chitharan, kachot kachāngna ka, ringkashina ka, rekkakharekna ka, chānreina ka, kala kashina ka, raikhaina ka, da hānghaida lei. Jishu Khristawui leikashi chi eina khipāna ngateingasakshapra khala, raikhaina ngateingasakshapra khala, khutlai china threaten sālaga Jishu Khristawui leikashi chi ngateingasakshapra khala? No. Kachot kachāng zākhavai makhalei, chānrei kharā china ithumli ngateingasakshapra khala? No. Mangateingasakshapra khala. Ithumna verse 35 eina haophoklaga verse 39 pākatā atam chitharan, Varivarawui leikashi china, Varivarawui leikashi chiwui eina ithum khipākhali, awuili zangkahai ithum saikorali mangapangasakrarlākmara da hānghaida lei. No one can separate us from the love of God. Verse 35 eina chi mention sāhaida leina. No person can change Christ's love for us, kajina. Khipānakha Jishu Khristana ithumli leikashi chi mangacheingasaklākmara. Na aja Jishu Khristali zanghaiakha, nawui mirinli nana kachot kachāng kayākha face sāsālala, china Jishu Khristawui leikashi mashuitāmingasaklākmara, mangateingasaklākmara. Khiwuivang, verse 31 eina 34 li kapikahai chiwuivang. Verse 35 li, question ngahānda khalei hi khani lei. Who shall separate us from the love of God? Kala separate sāshapki kajibing hi problems nala kaji ana question sāi. Kachot kachāngnala question sāi. Rakhainala kaji question sāi. Personal question na. Nali aja mi akhana na Vareshi sāra jiakha nali shaothat haora. Nava navā ngaphithatmihaora da rāhāngsi kajiva na Vareshi masāra khala kaji question na. Varivarali leikashi chi nawui eina, nawuili maleira khala kaji question kasāna. Kha Bible na hāngda khaleiva no, chikathā akhala Varivarawui leikashi chi mangachingasaklākmara jida lei. Kha nawui leikashi, Varivarali leikashi, nawui leikashi chi mangacheira khala kaji nali machukngasakngai ko. Ithumna nashanao da leiwui eina sākahai laa akha lei. "I have decided to follow Jesus" wui laa ithumna thei. Shāsārai leira. "No turning back, no turning back" kaji lei. Hi kachangkhat shokkahai khararchanwui testimony na. Missionary akha ayar ngaleiwui eina rālaga Assam li missionary akhana rālaga evangelist rāsālaga kha akhawui mi akha hi shimkhur akha hi Vareshi ngasākahaina. Vareshi ngasākahai chili awungana thāda aramwui mibing china, na Vareshi masāakha na preivali sāthat haora, nanaongarābingli sāthat haora kajina. Athumli line eina nganingngasaklaga malā eina kapkhavai malā ready sālaga pammi chi. Chieina akharar china, "I have decided to follow Jesus" da laa sākashok. Tuiyār chi matuikashok eina, Jishu Khristali na riken masāakha, nawui shitkasang chi mangacheiakha sāthat haora da mathang mathang apreivali kapthat, naomayarali kapthat, naongarābingli sāthat. "The world before me, the world behind me, the cross before me" jila mathang mathang sāthatlaga alila sāthat haowa jida. Aja ithumna ningtākhok eina khikhala maphaningla, "I have decided to follow Jesus" da ning mazanglāklaga khala matheilākla laa sāda lei ko, kha chiwui laawui khararchan chi kathākhala jilaga ashee tākahaiwui khararchanna. Varivarali kayākha leishikhala kajiwui symbol akhawui khararchanna, laana. Nali aja, ili aja chithāsi kajiva kathārakhala chi nali question sāngasakngai. Ina thuikahai atamli church li vākazangli hānghāng kaji lei. Tangkhul ngaleili persecution rāsi kajiva kashenga Vareshi hi kapangshokpaira kaji ina marakli hāngi. Khiwuivang ishi Tangkhul ngaleili ava avā Vareshi sāsāhaoda Vareshi kasā kachungkha lei kha papamhaira. Huikhami khikhala kaji matheila Vareshi sāda khalei kachungkha lei. Mayar ngalā mang maningkho hi ava avāla zangi. Khararnao kasārnaobingla zangi. Vareshi khikhala kaji matheimana. Kha ayar ngaleili, mayar ngalei, Nigeria li chakshilāk eina persecution leida lei, arui arui hi. Ya? Sāthatda khaleina, mass murder leida khaleina. Mi shākha shākhani sākahai eina sāthatda khaleina Vareshinaobingli. Chiwui situation Tangkhul ngaleili rāzangsi kajiva, mi kayākha ila Vareshina da nganingshaprakhala, ila Vareshina da Jishu Khristali khorumrakhala, ila Vareshina da continue sāshaprakhala kaji iya question sāi. Mi kachungkhana machingaimana. Jihaora. Kachi pāhailāklaga ishi Tangkhulnaobingva kathākhala jilaga, nanaongalābingli free education mihaira jiakha dharmala ngacheishapda lei. Free medical medication mihaira jiakha dharmala ngacheishapda lei. Thākha nawui naongarābingli sāthatmihaora, nali sāthathaora, na Vareshi sāakha nawui khaksui shimān ngasakhaora jisi chi ishi Tangkhulnaobing mi kayākha Vareshi sāsāra do? I chi machuk kachidala. Pakmina kakhararchan akha hāngda. Makhāngsāngaira hi pai hānghaoga. Kha akhala mi akha hi akha rāshokakha, "Oh my God. Praise the Lord. Hallelujah," da hāngshon kachidala. Chieina ramnaobingna kathākhala jilaga, "Oh, mipā hiya manglā thuklākla, shitkasang thunglākda lei, Matuishok kachida, "Oh my God." Matuishok kachida, "Praise the Lord." Matuishok kachida, "Hallelujah." Ara hi thangkha lui vā kachida mipa hi. Kala shilāk eina shangkhana tukshai kahai. Ara shangkhana tukshai kahaiwui pao chi khali ram chili ungshunghaoda arampa shi chi maringphālākthu kachila. As iramwui Varivarali theimeikap kaji shangkhana tukshaimira, maringphāmana. Da awui khi leilikhala chiva phāsa. Yang mathālāk eina funeral service singkāmisa da vākaphā atam chitharan, phasā katonga shaimira kasāna. Kha morchai mang mashaimithui chi. Shangkhana morchai mang taimi kasā dala. Khiwuivang khala jilaga morchai mang Varivarali katheng sāsā kaji dala. Shangkhana morchai chi theilaga ngachee kahaina. Morchai mang eina "Praise the Lord, oh my God" da vāpamhao. "Hallelujah" da vāpamhao. Wuklungliva Jishu Khrista mazangla. Kha morchai pava pura Varivarali kathei morchai ngasā jila. Shangkhana tukshai atam chili morchai chi mashairarlui kaji dala. Manangai nimla. Ishi Tangkhul Vareshinaobing morchaiwui Vareshi ngasāda leite. Hili shangkha mati phangā tuksangsi chiakha morchai mang eina tairama. Nimla. Ngalānaowui morchai china kha hingmeira, lipstick nao kha teoda. Mayarnaowui morchai va kha kangmeira, kha zikmeira maningla. Ai morchai nava theora hi mayarnaona, shanaona kaji. Morchaiwui Vareshi onthui kahai dala. Na hi aja morchaiwui Vareshi sāda kam sāli khala chi i machuksangai. Morchaiwui Vareshi sālaga church reisangki kaji maningmana, manglārin thuksangki kaji maningmana, morchaiwui Vareshi sā kachina i Varivarali theiya kaji maningmana, nawui wuklungli Jishu Khrista mazangda leiakha. Kachot kachāng kharā atam chitharan, morchaiwui Vareshi a china makhangararlākmara. Makhangararlākmara. Aya ina kato akha khararchan sāsamphangda awui mirin phailaga ningchotna kaji dala. Iwui wuklungli michara tai. Kha awui testimony li kathā khala jilaga, ana kachot kachāng kachungkha samphanglala, a hi seihā sāchingda khalei. Seihā sāchingda khalei dala. Zingkum 17 naona. Chotrāda zingkum 10 kahaira. Kha nganuilāk eina pamsālala, kachot kachāng kharā atam chitharan seihā sāya. Mikchara tālaga Varivarali seihā sāya. Kala ana kahāng chi mature sālāk kahai tui akha hānga. Shokda khalei saikora chi phākhavai shokkhangasakna. Arui ngalāngda iwui seihā kasā mangahānkāmi sālala, thangkha ngahānkāmira chiwui shitkasang eina awui testimony chi share sāya ana. Kachot kachāng kachungkha phunga. Maikai eina seihā sāya. Seihā kasā chi arui ngalāngda mangahānkāmimana. Kha ili ishāvāna tamchithei haihaoda, naoda, aja maningsālala naodala ngahānkāmira chiwui awui shitkasang wuklungli tipsang titaoda ana chithāda share sāya. Leishilāk kahai khararchanna. Leishilāk kahai testimony na. Aja ishiwui alungli mi kayākhana kachot kachāng samphanglala, thangkha mathangkhava ringphāra chiwui kachihān eina Varivarali shitsangda leikhala, Varivarali kachihān leida leikhala kaji nali machukngasakngaida lei. Kachot kachāng chinala Varivarawui leikashi chiwui eina ithumli mangpāngasakmara. Verse 36 li hithāda kapihaida lei. Nawui vang eina atam kachida kathiwui kalāshatli leichinga. Taithatki kaji yaonao thāda ithumli khuida Paulna Romnaoli kakapina. Hi ana kachiwui eina quote kasā khala jilaga Psalm chapter 44 wui verse 22 eina quote kasāna. Hi ana hiyākha saklāk eina question ngahānda khaleili, hiwui verse hi khiwui eina quote sāhao khala jilaga, nana Jishu Khristali zangda huikhami samphang kahai mi akha ngasāda leiakha kachot kachāng samphangra kho kajina. Chi explain kasāna. Nawui huikhami samphang kahai chi khipākhala makhuithuimirarluimara. Na akha Jishu Khristali zanghaiakha khipākhala makhuithuimirarmara. Kha nana Jishu Khristali khuisanghairakha kachot kachāng hila samphangra kajina. Chi khiwuivang Varivarali zangkahaibing kachot kachāng maleiluimana kaji maleimana. Masamphangluimana kaji maleimana. Ina hi khararchan hi mahāngngaira khala matheimana, hāngluihaoga. Imphal Sekmai kānkālaga ishi hi pam kajila, Kanglatongbi kaho apam chili. Chili Nepali kachungkha pama. Nepali chili pamlaga chiwui khararchan manangai khararchan akha shāiwo. Kathākhala jilaga ishi shimkhong nainaowui ameiva hi marlāk eina kazāwui chi. Kazā chieina ishi church wui evangelist bing china vāsamphanglaga, na Vareshi sāhaolu, na Vareshi sāakha kazāt hi raihaora da hāngi ji. Chithāda rāhāngshonhaoda awui ameiva chi da Vareshi sākahai da. Vareshi sāhaira. Laga kathākhala jiakha ishi shim khongnainaopa china hithāda hāngi jiko. Ishi amei Vareshi sāhaira, zingkum khani kāhaira, kha kazā chingshai da hāngi ji. Kha kazā lam rairange da hāngi ji. Kha ishi Vareshinava, na Vareshi sāakha kazā raihaora chi zatda lei. Bible na chi ithumli mangashithaimana. Na Vareshi sāakha kazā maleiluimara, kala kashi kashok hi maleiluimara kaji maleimana ko. Pheisā shānghaora kaji mangavāmana, ringphāhaora kaji mangavāmana. Kha Varivarana ithumli khi ngashithaili khala jiakha, "I am with you always." Ngashithaida lei. Matthew chapter 27, verse 20 hi ngashithaida lei. Ina nathumli mayurmichingra, somichingra, till the end of the world. Ngashithaida lei. Kala verse, Psalm chapter 44 wui verse 32, Romans chapter 8 wui verse 36 li kapihaida khalei chi china. Ithum Varivarali shitkasang miyur akha sāda, "For your sake," kajina. Jishu Khristawui vang ithum kachot kachāng samphangra. Kachikathā atamli samphangra khala jiakha every time, all day long da kapihaida lei de. Thangkachida da kapihaida lei de Tangkhulwui Bible li. English wui Bible li all day long da kapihaida lei. Varivarawui vang ithumna kachikathā atamli chotra khala, or kachot kachāng samphangpai khala jiakha all day long, thangkachida, every time, atam kachida samphangpai. Kha khiwui vang khala, for a good cause, khiwui vang, Jishu Khristawui vang. Hi Paulna experience sāhaira sai. Verse 35 li kachot kachāng hina ithumli Jishu Khristawui eina mangpakmirarmara da kapida khalei chi Paulna experience sāhaira sai. Hi ithumna kathā theikhala jiakha Second Corinthians chapter 11 wui verse 24 li kapi atam, kapā atam chitharan Paulna kahāngna, ili Jihudinaobingna phangāshi, Jishu Khristali Romnaobingna kashao thāda 39 times khongkhorli ngaphida. Chila phangāshi ngaphida jida. Jishu Khristali 40 time, 40 lashes mi. Kha ili 39 times, 39 lashes hi miya da ana kapi. Chila five times. Ithumna khangaphi chi pailāk eina machukdala khongkhorli khangaphi chi. Romnaobingwui khutlai ngaphit khavai chi, cruel sāmeikap chi material akha, tool akha sāda leisai. Khiwuivang, akhara chi, kasāngkha chili, aton chili thāda ngaphang kajina. Akharawui aton chili thāda ngaphangra. Kala khangaphang akhara katonga chili mari akainao, kazan razor blade thāda, razor blade thāda, sorry, Tangkhulnao thāda razor blade chi leira chi. Razor blade kaji ko. Blade kazan zan hi thāda ngathānlaga, ngaphit chānalaga, phasāli ngaphit chāna hithāda zangkahai atam chitharan, ngakhun kashokna. Khangaphit china kakazā maningmana, hithāda zangkao khuilaga ngakhun kashok, asā ngakhun kashok china khamataiyana chi punishment chi. Chi 39 times, five times ngaphithaira kajina, number one li. Kha Jishu Khristawui leikashi china ili mangpakngasakmana, da ana testify kasāna. Kala Second Corinthians chapter 11 wui verse 27 li pāluiakha khi hāngkhala jilaga, i kasāng khare zat mazāla zata. Varivarali otram khangachā ministry kasāli zat mazāla kathā eina zata. Tara mang khavaila maleila zata. Kasāng khare i sanvai chunvai ngavai khavai maleila naked eina zata da awui testimony kapihaida lei de. Second Corinthians chapter 11 verse 27 pālu. Ya. Kala okathuibing, okathuiwui miyurbing Varivarali makatheiya, Vareshi makhaningbingna ili kathāda treat sākhala jilaga, okathuiwui khamakhao thāda ili treat sāi. Okathuiwui makhaomeikap kaji otyur thāda ili treat sāi. Jokes akha leidala. Jokes lei. Mayar chakshiyakha drama thā kasālila chipi sāngasakki ji. Kateonao mayar khamathāpala Jishu sāngasak jila drama kathālila. Ya? Ot shimānhairakha kateonao zikkhameipali ning mongyi ji. As ana marāwui, achak chi yongni amali marānamla. Zakkashi katonga kaji Paulli phenna kajina. Okathuiwui khamakhao katonga kaji ina da khuiya kajina. Ali chithāda treatment sāya kajina. Kha china Jishu Khristawui leikashi eina ili mangpakathuingasakralākmana. Nana Jishu Khristali leishida leiakha, na test pass sāphalungra. Chiwui test chi khikhala jilaga, Kachot Chānsang kaphang, verse 36 na. Varivarava, ana mikahai huikhami salvation chi makhuithuiluimara, khipākhala makhuithuimirarluimara da verse 31 eina haophoka 34 eina tangda ithum ngacheikhaira. Ngasamngarumhaira. Verse 35 li kachot kachāng samphangrako da hi kapihaida lei. Ya, hinala verse 35 hinala ithumli Jishu Khristawui eina mangpāngasārarlākmarako da kapihaira. Verse 35 li testing wui verse kapihaida lei. Kachot kachāng samphangrako all day long. Hina iwui test na, hina nawui test na. Ina athang kahāng thāda, Tangkhul ngaleili persecution rāshi chiakha, kayākhana Jishu Khristawui vang i nganingphara da nganingshaprakhala kaji test na. Ithumna verse 37 li kapā atam chitharan, hithāda kapihaida lei. Maningmana. Ithumli leikashi awui mangā eina ot saikorali ithum khayuina. Ithumli leikashi mangā eina, awui mangā eina ot saikorali ithum khayuina. English li pākha "We are conquerors" da zangda lei. "We are conquerors, we are champion" da zangda leira. Ot saikorali ithum khayuina. Khiwuivang Jishu Khristawui leikashi mangā eina ot saikorali ithum khayuina. Kachot kachāng samphanglala, na Jishu Khristali kachangkhat theihailakha khayui chi nawuina. Khiwuivang nawui ot mangā eina khayui maninglaga, Jishu Khristawui mangā eina khayuidala. Jishu Khristana yuimihaoda, nava ara khayuiwui party ko chida i, hivak pākha zanghaidala. Green vak pākha zanghaidala. Hili nganingkahaina. Jishu Khristana khayui kaho chi khuirāmingaina. Chieina ina athang kahāng thāda, kasui kharā atam chitharan, kachot kharā atam chitharan, Varivarali question kasā hailāk hailaga, question kasā chi nothāhailaga, Chipeeli kasuiya chili, iva khayuiwui party na, Jishu Khristana yuimihaira, remind sāsa. Kasui kharā atam chitharan, iva yuihaira, khayuiya party li zanghaira da ithum remind sāsa. Ithum khalatta remind sākhuisa kajina. 38 li kaja, kathinala, kharingnala, kazingraonala, khangam kharenala, shokda khalei otnala, shokki kaji otnala, pangshapnala, okathuiwui atungnala, azingnala, sākahai saikora hiwui khikhi khani kala Jishu Khrista ithumwui Prohowui alungli khalei Varewui leikashi chiwui eina mangateingasakshaplākmara jihaida lei. Kathinala mangateingasakshapmara, kazingrao achinla mangateingasakshapmara, khipākhala mangateingasakshapmara. Khiwuivang Varivarana ithumli leishikahaina haoda. Na aja chiwui leikashi chi masamphanghairakhala chi nali question sāngasakngai. Jishuwui leikashi china root cause na. Varivarana ithumli huikhami hi Jishuwui leikashi china root cause na. Leishikahaina haoda ana sacrifice rāsākhamina. Na chiwui leikashi chi masamphanghairakhala chi nali question sāngai. 1 John chapter 4 wui verse 8 and verse 9 hi ithum katongana pāngarumsa. 1 John wui verse 8. 1 John wui chapter 4 wui verse 8. Second part chi pāmihaoki. 1 John chapter 4 verse 8 wui second part. Kaja Varivara hi leikashina. God is love kajina. Varivara hi leikashina. Verse 9 li, Varivarana awui leikashi ithumli hithāda chithei, awui naoho naoton chihorāda awui mangā eina ithumli kahui samphangngasaka kaji. Varivarana nali ili leishi chi kathāda theingasakhala? Varivarana, Avā Varivara china nali ili leishi chi kathāda theingasakhala jilaga awui naomayara akhamang chi chihorāya kaji. China awui leikashi ithumli chithei. Na Varivarawui leikashi nawui wuklungli maleimana kaji na kathāda theirakhala jiakha, Jishu Khrista nawui wuklungli maleida leiakha, na Jishu Khristali mazangda leiakha Varivarawui leikashi nawui wuklungli mazangmana kaji nali phaningngasakngai. Na aja Varivarawui leikashi samphangda okthuida leika, masamphangla okthuida leikhala kaji na kathāda theirakhala jiakha, Jishu Khrista chi nawuili zangleika mazangleikhala, na Jishu Khristali mamisanghaira kaji ina nali machukngasakngaida lei ko. Aja hili rākazipda khaleibing, Camp hiyākha chotda rāzanghailaga, Jishu kharā atam chitharan, I nali matheimana da Jishuna hānghaosi jiya, maishihaora. Matthew chapter 7 verse 22. Mi kachungkhana Jishu Khristali, "Proho, Proho, Proho," da hora ji. Kha Jishu Khristali Proho da kaho katonga chi kazing wungram mazangmara jida. Kaho katongana kazing wungram zangki kaji maningmana jida. Kha khipāna kazing wungram zangra khala jilaga Varivarā awui ningkachāng kasā mibing china kazing wungram zangra kajina. Kala chimang machila ithumna verse chi pātāluiakha, chithang chiva mi kachungkhana hithāda hāngra ji, "Proho, ina, ithumna nawui aming singlaga chipeelaga samshok haida lei. Tekhamatei otla kachungkha sāhaida lei. Nawui ming singlaga phonghaida lei," da hāngra ji. Jishu Khristawui ming singlaga phonghaida lei. Jishu Khristawui ming singlaga kazāt raimihaida lei. Jishu Khristawui ming singlaga chipee samshok haida lei. Kha Jishu Khristana athumli khi hāngra khala jilaga, "I nathumli matheimana, thuihaolu, makaphā ot kasābing. I don't know you, flee from me, you doers of wicked." Ithum hithāda Varivarāwui mingli camp sāra da hithāda kaziplaga, na Jishu Khristali matheila hanunghaosi kajiya. Kala camp hiyākha rāzanghailaga, aman sakta rāzanghailaga, atam chikatlaga, pheisā chikatlaga rāzanghailaga, Jishu kharā atam chitharan, Jishu mangāli khanganing atam chitharan, Jishu Khristana, "I nali matheimana, thuihaolu," da kasamshok haosi kajiva. Awui mangā eina kasam thuihaosi kajiva, chili ningchotmeida maleimara. Chili ningchot khamei maleimara. Chiwui vang hi ithumli saklāk eina machukngasakngai. Na Jishu Khristawuili arui nganingsi jiya. Na condemn, nali condemn sāra kha, condemn masāmara khala? Nana sākahai, kaphā ot sākahai, chakshi ot sākahai chi haisāhaolu aruiwui vangva. Immediate question na arui hi. Nana ringda khalei mirin hi, arui hi Jishu Khrista rāsi kajiva. Na condemn sā, nali condemn sāra kha masāmara khala chi na machuklu arui. Condemn sāra jiakha Jishu Khristali khuisanghaosa. As iliva condemn masāmara jiakha Varivarāli maso chikatsa. Achina khanaowa zimikshona. Varivarāli matheila, camp vālaga Varivarāli matheila malipliplaga unghaowa. Pipilaga unghaowa. Family time akshidala mazangkhuimana. Khangareola akshidala makhayang kakhuila maleimana. Mi khipākhalila seihāla masāngarummana. Service leihaoda mai check sāhaida tandi eina hili rāpam. Shokkhangaina, karama kupni khala da ngarai kapam. Chithāthālaga camp kapaowa jishi jiya. Okathuili tanarmeikap kaji nana ngasāra. Paokaphā rāshākhuilaga, rānganākhuilaga, nawui vang darkar akhala masāthuraga okathuili tanarmeikap kaji nana, okathuili mangmameikap kaji nana. Khiwuivang khala jiakha hiya 5 years wui vang, 1 year wui vang, 2 month wui vang, 3 years wui vang, na hi sākaphāra kho kaji maningmana. Na Jishu Khristali khuisangakha, zingkum akha na save sāra, zingkum khani save sāra kaji maningmana. Hiwui paokaphā, Varivarāwui paokaphā hiva Jishu Khristali sangakha for eternity you will be with God kajina. Eternity wui khararchanna hi. Hili rāzangda khaleibing ithum, ithumwui mirinli ringphākhavai da katonga hotnada leira. Scientifically kahāng atam chitharan aruihonwui average lifespan hi 70 to 80 na. Kaikhana 80 lāngda okthuida lei, okkapaibing ya. Kha lifespan hi 70 to 80 na. 70 to 80 okthuikhavai ithumna sakchangda lairik pāda lei, sakchangda ngalāngphei zatda lei, sakchangda pheisā phāzatda lei. Avāvabingna sakchangda pheisā tānlaga naongarāli lairik tamngasakda lei, 70 or 80 years ringphālaga okthuikhavai dala. Kha Varivarāwui paokaphā ya 70 to 80 years wui vang mang maningmana, for eternity na kharing samphangkhavaina. Na hiwui pao hi, hiwui chānpao hi, hiwui khararchan hi careless sālaga na khuida leiakha okathuili mangmameikap kaji nana da iva hāngngai. Na khalatta hānglu, aruila hānglu. Ya mangmazang khatta lei yang. Stupid. Fool. Galatians naobingli, Rome naobingna kahāngda. Paulna kahāng thāda. O full Galatians da kahāng thāda. O mangkhamā NTNBA wui mayar ngalābing. Mashiasa yo. Mangmada leilaga. Kharingwui pao kahāng atam chitharan manganāngaila ngathun zatda leilaga. Minute 5, minute 10, pung 1, pung 2 malip khuira da. Ngathun zatda lei. Minute 5 tuipai tuishui matuikhuira da. Minute 5 petli ngasāmkhuira da. Ngathun zatda lei. Kha nawui eternity is at stake, kaji lam laira. Nawui eternity chiva risky sālākda lei ko, kaji lam laira de. Na Jishu Khristali matheilaga, Varivarali matheilaga. Hikathā pao khamathā hi, cho huikhami samphangpaida lei. Varivarana hithāda shongfa semmihaira da hāngda khalei pao hi, careless sālāk eina machukda leiakha, ya, nawui mangkhamā chi kachiwui eina katā khala chang, nava navāwui eina kharā ka. Naramnao katonga mangmā phalung kaji ka. Chika nawui generation ya mangkhamā generation sāphalung kaji khala. Hili rāzangkahai mayar ngalābing. Varivarana hochingda lei. Pao hi nawui vangna, Varivara Jishu Khrista china rāthikhami hi. Khamashunga chiwui vang rāthikhami maningmana jida. Ya. Kha khalatta mangachon kharar, mahuikhui kharar, morei kaphungbing vang rāthikhamina ji. Na aja drug addict sāda pamda leila, nawui vang rāthikhamina, nali phākharāna. John 3:16, "For God so loved the world that he gave his only begotten," da kapihaida lei ko. World chi nawui aming eina replace sāhaosa. "For God so loved," yaringamruiva, "that he gave his only begotten Son, that if I believe in him, and if you believe in him, you should not perish but have everlasting life." Nawui aming chi sanghaolu, world chili. "For God so loved the world," jida khalei chi world chi shokhailaga nawui aming sanglu, pālu chithāda. Nawui vang chorākhamina, iwui vang chorākhamina. Nana aja chi willingly ignore sāda leiakha, theitheilaga ignore sāda leiakha, ina kahāng thāda, okathuili nali mangmākhamei maleimana, nali mangkhamā da ho chieina mashialu. Na Jishu Khristali masamphangla camp hi eina unghaowa jiakha, i nali shongfali samphangakha nali mangkhamā da hora. Li manghānlu mangmānaina da hāngra. Khiwuivang, nathumwui vang, ithumwui vang, semkhuisa da hithāda sālaga, nana matheimilākla mangmātoda eina unghaosi jiakha, nawui identity na mangkhamā chi. Aruihonwui sing, contemporary worship song li kachungkha confident kachungkha mida, aruihonva. Ya? "I am perfect just the way I am. God love me just the way I am. I am perfect in the sight of God just the way I am." No. Na perfect maninglākmana Varivarawui miktāli, just the way you are. Na khalatta perfect maningmada, na perfect maningmada Varivarana naomayara Jishu Khrista chi chikat khamidala kashiva maleimada. Varivaraliva matheila, Varivaraliva makhuisangla, morei lungli okthuilaga, "God love me just the way I am. I am perfect just the way I am," chipam, chi worship song na da sāpamda leida. Chipeewui agenda dala. Kachā khalatta masot chikat pamda leilaga, morei lungli okthuilaga, Varivarana ili leishiya. Ina morei lungli okthuisālala, Varivarava ili leishiya da pamda leilaga, no. Na Jishu Khristali aja makhuisangda leiakha, Varivarana nali perfect da maholākmara. Mai ithumli Varivarawui chapri khuilaga semkahaina. Kha morei china ithumwui Varivarawui image ithumli khalei chi distort sāmikahaina. Chakshi ngasakhaira da, morei china. Chipee china chakshi ngasakhaira da. Chakshi ngasakkahai chi mamashungkhuila kathāda ithum perfect na jipaira da. Morei sāsālaga chikathāla vāsā chieina ninglumtura eina, iwui morei, ya, ina hi sāsāla khim thamli Varivarana ili leishi da ninglumtura eina zatda lei. Very wrong. Ning ngateikhuisa. Mashungkhuisa. Na nawui mirinli ning khangatei maleilākrangda leiakha, arui atam hila ning khangatei ngasāsa. Ning ngateikhui ngasāsa. Ithum honkhamang sāla amik ngamihaosa. Mi katongkhana amik ngamimihaolu. Ina nathumli question akha khani ngahānngaida lei. Katongkhana amik ngamimihaolu. Arui kashuirak eina Jishu Khrista ithumwui mangāli, ithumwui alungli rāzangsi kajiva, Jishu Khrista rāhaira kajiwui talak khon khongsi kajiva, mi kayākhana Jishu Khristali rāngarokra khala? Mi kayākhana Jishu Khristali kāngarokni khala? Kashuirak eina hithāda pamda leilaga, i khaksui shimānhaosi chiva, Jishu Khristana ili, zanglu, kaphā rao da welcome sākhuini ka? Thuihaolu, makaphā ot kasā miyurbing da kasham thuihaoni khala? Destiny khanimang, result khanimang lei. Kala destiny khani chi Jishu Khrista mazangakha akhava kathi shongfali, meiwui ngayili vātazangra. Kha Jishu Khrista zanghaiakha kharing kaho chi ithumwuina da Varivarāwui tuina ngashithaida lei ko. Rāzangkahai campers bing, pāngkhang kālu, nganing kālu majimara. Kha na khalatta kathuka wuklung eina Varivarāli khararchan sāngasakngaiya arui atam hi. Nawui ngasopamda khalei ngasotnaobing chi pammi kaji malaihaolu. Kha arui atam chang hi na eina Jishu Khrista seihā sāda khaleina chi machukngasakngai. Personal sālāk eina nani khararchan sāda khaleina chi machukngasakngai. Jishu Khristali khararchan sāda khaleina da machuklaga na khalatta question sālu. Ya Jishu, i arui nawui mangāli nganingshi chi, i kharing kaho, kharing chi samphangni ka, kathi kaho chi samphangni khala chi na khalatta question sāngasakngai. Saikorana atam khuilaga hi machuksa. Do you stand condemned? Kashipa hi. Akorli ithumna ot mathālāk eina sāzatlala wuklungli Jishu Khrista mazangakha kharing kaho chi masamphangmara. Mina phāi phāi da hāngsālala, mikumova wuklung matheithuda, Varivarāmangna theihaoda, Varivarā eina nanimangna theihaoda, Varivarāli seihā sākhuisa. Varivarāli khararchan sākhuisana. Ina seihā sāga. Kharinga Avā Varivarā, ningshi. Mikumo morei phungabingli leishikahaina haoda, kathi kaho chi masamphangngasak phalungmara da, kashiva maleilākla nawui naomayara akhamang chi ithumli chihorāmida, huikhami samphangkhavai shongfa semkhami chiwui vang ningshi. Varivarā, ichinā ngarā NTNBA wui mayar ngalā aja hili kazipda lei. Nawui kharinga pao hi shālaga Varivarā, sakta makakhui mayar ngalā zangsākha, nana lumashanmida conviction kaho chi tāshungngasakmilu. Phaningkhuingasakmilu. Kala Varivarā, ithumwui alung hili ina sāda khalei hi yonhaira, mashungkhuingai kachi zangda leiakha, Varivarā nana kasatmida, conviction chi marmeida mida, tāshungmida, Varivarā nali khuikasanga atam zimiksho camp ngasāngasakmilu chila seihā sāluishitda lei ko. Varivarā nana lumashanmilu. Ithumwui alung hili okathuiwui kashak kazā chili Varivarā maliphaoda, china control sālaga ningpung pāda leida khalei mila zangkapda lei. Varivarā nana lumashanmilu. Chiwui addiction chieina shoklaga Jishu Khrista nali phākhui atam ngasāngasakmilu. Mayar ngalābing, ngalānaobing, nawui lukhamashan leikashi chi hina da matheimada Varivarā okathuili lumshilao, hokaphā hi phāzatda, hina leikashina da Varivarā misunderstanding sālaga chi phāzatda khalei, miwui approval ngahomzatda khalei, miwui masot phāzatda khalei, Varivarā zangkapda lei, nana lumashanmilusa. Nawui sokhami manga eina nawui kakashunga leikashi chi phākhui atam ngasāngasakmilu kaji seihā sāluishitda lei ko. Varivarā, camp hili rāzangkahai ithum saikorali khamasai eina chichā ramli machihomihaialu. Kha nawui lukhamashan leikashiwui athā chi ithumwui wuklungli tipsangmihaoda, Varivarā nana kharngasakmilu kaji seihā sāluishitda lei. Varivarā nana sāvaimihaoda, ithumna ning ngateida khalei, ithumna hāngphatda khalei nana shāmihaoda, kharing kaho, huikhami kaho chili rāzangkahai campers katongali, camp leaders katongali, local hiwui khararnao, naoshinao katongali nawui sokhami tāshungmilu da Varivara khangazana morei phunga inala Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāluishitlei. Nawui ming china ashimān rāmeikapra. Amen. Cho, ningshire. Doctor li ningshire, ithumli Varivarawui tui malung zanglāk eina, ngararik eina shākhi sāmikahai chiwui vang, Varivarana nawui tungli mataimeida somiranu kaji hāngngai. Ithum ayāwui question makupna thui kaikha. Chieina chi arui arama question hour leikha, arui ayāwui mikahai paper bing pa chi, arui chi ngahānkāmi phai sāra. Chieina Sir Yare nana nawui paper chi khangarān kasā mihaoranu. Kha 10 minutes shokmichoi khavai, ithumwui needs vang shokhaosa. 10 minutes laga hili phatsangsa. Arui hi 8:38. Thākha 48 la. Cho, 10 minutes.